Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen, i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilin-agi n wawal n tudert. D ayen issefraḥen i umdan i wakken ara yefk tameẓẓuɣt, u ad yesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi, imi deg-s i yezmer ad yaf lferḥ d usirem d kra n wayen ilaqen i tudert-is. Tanemmirt daɣen imi testreḥbem s yis-neɣ s ixxamen-nwen. Ihi ass-agi, neɛreḍ-iken wakken ad nesmeḥses, ad tesmeḥsem yid-neɣ, yid-wen, ad nesmeḥsis i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ daɣen anṣuf i gma Ɛli, yellan d amekdi n tedwilin-agi. Azul fell-ak a Dda Yidir. Nekkini s lferḥ i ttaseɣ ɣer tedwilin-agi. U bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef widak yellan d imekdiyen n tedwilin-agi daɣen. U bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef atmaten tisetmatin nessen, akk widak ur nessin ara, widak, yeɛni, i ɣ-yessnen, akka s ttawil-agi n tilivizyu. Ihi, uqbel ad nkemmel ar zdat, ma yella ulac aɣilif, ad k-ssutreɣ i wakken ad tqeddmeḍ tadwilt-agi di tẓallit, wakken ad nẓall akka, akken ad ibarek Sidi Ṛebbi awal-is, u ad ibarek wid i d-yesmeḥsisen i wawal-is. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, keččini yellan d Ameɣlal, keččini i d aɣ-d-yefkan azal ass-agi i wakken ad nehder ɣef wayen txedmeḍ, ɣef wayen telliḍ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, keččini i yellan d aqerru n tmusni, nebɣa ad k-d-nessuter i wakken ad aɣ-tɛawneḍ, i wakken imeslayen ara d-nini, neɣ tiɣawsiwin akka ɣef ad nehder a Baba Ṛebbi, ad ilint d keččini i tent-id-icudden, d keččini i tent-id-yebnan i wakken ad d-fkent azal, ad d-fkent lmeɛna, ad d-fkent lferḥ i watmaten akked taysetmatin i d-yettwalin tidwilin-agi. Baba Ṛebbi ɛzizen, ɛawen-aɣ s ṛṛuḥ-ik, dhen-aɣ i wakken ad nili dɣa d iqeddacen-ik s tidet, awal ad d-yeffɣen seg imawen-nneɣ d ula d ul-nneɣ, a Baba Ṛebbi, i d-nerra gar ifassen-ik d ixemmim-nneɣ, i wakken, a Baba Ṛebbi, aselmed-agi ad yili yesɛan lmeɛna, yesɛan azal, i wakken atmaten akked taysetmatin, mi slan imeslayen-agi, ad beddlen tikli, ma yella, a Baba Ṛebbi, ur leḥḥun ara deg ubrid-ik, neɣ ma yella d widak ileḥḥun deg ubrid-ik, a Baba Ṛebbi, widak-agi ɛawen-iten, rnu sǧehd-iten, rnu-yasen di tmusni, a Baba Ṛebbi, i wakken dɣa ad ilin ufraren-d, qerben-k-id, a Baba Ṛebbi, s tmusni, i wakken ad k-issinen dɣa d tidet keččini i d Ṛebbi n ddunit-agi, d keččini i sen-d-isawlen yal yiwen s yisem-is. Baba Ṛebbi, ad k-d-iniɣ ad tbarkeḍ Dda Yidir, ad tbarkeḍ widak ixedmen timacinin-agi, ama d Ḥamid, ama d Rezqi, ama d widak nniḍen. Baba Ṛebbi, ɛawen-iten i wakken dɣa tidwilin-agi ad ilint d ayen ara d-yawin lbaraka, d ayen ara d-yeglun, a Baba Ṛebbi, s tmanegt-ik di tmurt-nneɣ. S isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i k-d-nessuter. Amin. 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 Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Ass-agi ihi ad d-nemmeslay ɣef wayen ɛnan, ayen imi qqaren s tefransist la divinité de Christ, neɣ nezmer ad s-nini, ad s-nefk isem-agi, taṛebbanit n Lmasiḥ, neɣ iẓuran n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ansa i d-yekka. Uqbel ad nebdu leqraya, mital ɣef wayen ɛnan Lenǧil n Yuḥenna, d acu i d-yenna fell-as, bɣiɣ ad k-in-fkeɣ yiwen usteqsi akkagi, nehder ɣef, yeɛni, acu yella ɣur-neɣ. Yiwen wass Sidna Ɛisa yefka asteqsi-agi i yinelmaden-is imezwura, yenna-yas: "D acu qqaren medden lliɣ? D acu qqaren medden lliɣ-t ɣur-sen? D acu yelli ɣur-sen?" Dɣa rran-as, wa yeqqar d nnbi aneṣli, wa yeqqar, mkul wa d acu i yettxemmim fell-as. Ur ttraǧun ara akk. Dɣa yenna-yas: "I kunwi? I kunwi, d acu yelli ɣur-wen? D acu i teqqarem fell-i?" Dinna i d-yekker Buṭrus, yellan dima d, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ccɣel porte-parole. Yettenṭawen. Yenṭeq-d akkagi, yenna-yas: "D Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi ɛlayen." Tusemma iwala, yeɛni, dinna Sidna Ɛisa, yenna-yas: "D Ṛṛuḥ i k-id-isneṭqen, d ayen i k-d-yekkan sɣur Baba, i k-d-yefkan imeslayen-agi, akken ad tfehmeḍ lqima n wayen yella Lmasiḥ." Nekkni daɣen asteqsi-agi yezmer ad d-yili i mkul yiwen deg-neɣ ass-agi. Acu yella Sidna Ɛisa ɣur-neɣ? Ad k-ǧǧeɣ ssiweḍ i wakken ad d-tiniḍ, yeɛni, amek i as-tettxemmimeḍ ɣef tmesalt-agi n tṛebbanit, iẓuran, ansi d-yekka laṣel n Sidna Ɛisa? Ṣaḥit, Dda Yidir, tagi d tamsalt iweɛren aṭas i umdan ad tt-yefhem, ma nettmeslay akka, axaṭer d ayen iɛeddan tamusni n umdan, yeɛni ɣef leḥsab n talsa-nneɣ neɣ ɣef leḥsab n lqanun n ddunit-agi, ɣef wakken i d-nlul, parce que tamusni-nneɣ tesɛa tilas, tamusni-nneɣ tnerna-d s la science, neɣ tnerna-d s wayes nessen di ddunit, ayen i d-nessekfel, ayen i d-tessekfel ddunit i nessen, mbeɛd ayen i ɣ-iɣeflen, d ayen izaden. Mi d acu d-teqqar Tira Iqedsen, amek nezmer ad d-nini Sidna Ɛisa Lmasiḥ dɣa yesɛa tarebbanit-agi. Akka d-ɣriḍ awal-nni kan, anda i d-yeqqar, win isem-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, anda i s-yenna i Buṭrus, yenna-yas, d acu i teqqarem kunwi? Yebɣa ad iẓer amdan, mi ten-id-yesteqsa, ma d ɛeqlen, ma zemren ad meyyzen ayen yellan si talsa, ayen yellan si Ṛebbi. Mi, xaṭer tella tasayt-nni gar Buṭrus akked inelmaden nniḍen, akked Lmasiḥ, tella tasayt-nni, la relation-nni. Qerben-d ar ɣur-s, donc, walan-t, ttɛacen yid-s, ẓran llant leḥwayeǧ deg-s, zedɣent deg-s, mačči d ṭṭbiɛa n wemdan normal. Menwala. Sina i ẓran lecɣal-agi, neɣ tiktiwin-agi, neɣ imeslayen-agi, ur tezmireḍ ad ten-tafeḍ deg wemdan, yeɛni di tmusni n talsa. Tusa-d si tmusni n Ṛebbi. Llan des secrets, d ayen yeffren i yemdanen, netta yewwi-ten-id si Ṛebbi. Dinna i ɛeqlen aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg umdan-nni yellan d Lmasiḥ, ẓran-ten, ɛeqlen-ten, usant-d si Ṛebbi. Iban di lecɣal-is daɣen. Xaṭer amdan akka, win yellan d lɛebd nniḍen, ur yezmir ara ad yesɛu les qualités-nni, neɣ ad yesɛu ṣṣenf-nni n tmusni. D ṣṣeḥ, ouais. D ṣṣeḥ. Tura, amdan nekni, ma nehder akka i Yizzayriyen neɣ, yeɛni, akka, d awal, ad nawi akka ad nemlal, ad nemmeslay. Amek amdan yezmer ad iẓer dɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa ṣṣifa tarebbanit, neɣ les caractères divins, leḥwayeǧ icudden ar Sidi Ṛebbi deg umdan ikat. Twaliḍ Sidna Ɛisa d lɛebd. Llan widak i d-inin Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettwaxleq. Netta Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yettwaxleq ara. Yella yakan, ur yesɛi lebda, ur yesɛi taggara, quoi. Ɣef annect-agi, yeɛni l'incarnation mi d-yusa, parce que yersa-d s Ṛṛuḥ Iqedsen ikat. Ikcem-d ar ddunit, nezmer ad nini. Tuɣa déjà yella s Ṛṛuḥ-nni ikat, yella yekcem deg ddunit, yella yeffeɣ-d s une forme humaine, yeɛni yeffeɣ-d ɣef ṣṣifa n wemdan. Mi naqal yella. Yella yakan. Yella yakan. Mbeɛd mi d-yeffeɣ akken ikat, donc amdan-agi ikat ma tettwaliḍ neɣ ma nettmeslay fell-as ɣef leḥsab umezruy, yeɛni l'histoire, yeqqar-aɣ-d wagi iɛac d amdan, yečča, yeswa, yelluẓ, yelḥa, yeɛya. Donc lecɣal-agi i d-ibeggnen talsa-ines. Ijerreb-iten, ijerreb-itent. Lameɛna s kra n wayen i d-yenṭeq, s kra n wayen i d-yenna, s kra n wayen yexdem, ala Ṛebbi yezmer ad ten-ixdem. D ṣṣeḥ, wa. Di lǧessa-nnes d amdan, di lexdayem-nnes, neɣ deg imeslayen-nnes, yexdem ala Ṛebbi ay izemren ad ixdem lecɣal-nni. Lɛebd ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ, sin laṣel. Yesɛa sin ṣṣenf n laṣel. Sin ṣṣenf. Yella ṣṣenf n laṣel-nneɣ n talsa, yella laṣel anda nettuɣal ar Sidi Ṛebbi, s nnesma-nni, asmi i d-icuf akken ikat deg umdan, ixdem-d akkagi ikat, yefka-yasen-d, yenna-yak, mbeɛd yuɣal amdan, yuɣal d tarwiḥt yeddren. D tarwiḥt yeddren. Tettmuqleḍ bac, yeɛni, nefhem mliḥ, yeɛni, bac nefhem mliḥ lumuṛ-agi, tira iqedsen acu ɣ-d-teqqar. Ad tmuqleḍ tura lḥayawanat, lhaycat neɣ lmal. Ttɛacen am nekni, yak, tetten, ttɛacen, sɛan arraw-nsen, sɛan lɣiran, sɛan taxxamin. Lameɛna, ma twaliḍ di tira iqedsen, yenna-k, ulac anda isuḍ Sidi Ṛebbi, ur isuḍ ara. Ḥaca deg umdan yellan ar ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Voilà. Dinna kat, kullec ixdem-it-id Sidi Ṛebbi seg wakal, imsel-it-id seg wakal. Acu d-yekkan si Sidi Ṛebbi kan, kullec win ixdem-it-id. Lameɛna ayen i d-yekkan si Sidi Ṛebbi d nnefs-nni kat, ha? D tarwiḥt-nni. D ayen kan i yellan deg umdan, yeɛni ɣef leḥsab n laṣel-is, yella wakal, yettwaxleq s wakal, daɣen tella nnesma-nni i d-yusan si Ṛebbi. Ṛṛuḥ-nni, mbeɛd yenna-ak-d yuɣal d amdan, d tarwiḥt yeddren. D tarwiḥt yeddren. Wamma, ula d lɛicat n lḥayawanat, acu ten-ixuṣṣen, ixuṣṣ-it nnefs-nni kan. Daki kan, bac ad nini kan, lɛibad, wid ixleq Sidi Ṛebbi, ur llin ara am lḥayawan-nni kan, axaṭer di talsa tcerk-aneɣ, yeɛni, deg tecriḥt. Lameɛna di nnesma-nni n Sidi Ṛebbi ur tt-sɛin ara. Ɣef wannect-agi kan, nnesma-nni yellan akken nekni ar ɣur-neɣ, yeɛni ɣef leḥsab n uɣelluy-nni n Adem, yesruḥ tanefsit-nni, l'a polluée, yessexṣer-itt. Yessexṣer, yeɛni, yettwagzem wayen. Yettwagzem. Lameɛna asmi d-yusa Lmasiḥ, yeǧǧa-tt teṣfa. Netta nnesma-nni yellan akken kan, tarwiḥt-nni yeddren akken kan, teqqim di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, teṭṭef, tcudd ar Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi kan, teɣleb tmezzuɣt, tamezzuɣt n lǧessa-nni kan, teɣleb-itt tmussni neɣ awal, neɣ teɣleb-itt lexdayem n Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ taṛebbanit deg imeslayen-is, neɣ deg lecɣal-is ayen yexdem, si Ṛebbi i d-kkan. Wamma lǧessa-nnes d talsa, n talsa. Tanemmirt a Ɛli, mi d-thedreḍ, xemmeɣ ɣer wasmi tegwin akken Sidna Ɛisa, asmi yesɛa 12 iseggasen di leɛmer-is, ruḥen ar temdint n Lquds, akken i ttruḥun akk i sɛan lɛada, At Isṛayil ttruḥun ar Lquds. Yenna-d, Sidna Ɛisa, 12 n ssna deg leɛmer-is, yeqqim gar, zemreɣ ad d-iniɣ, imɣaren-nni icaben, ɣran almi d kan ccariɛa n Musa, ssnen akk lecɣal ɣef wayen ɛnan Zabur, ḥaṣun ddeɛwa, ccariɛa kamel, ɣran-tt, caben deg leqraya. Yenna-d yeqqim gar-asen, wehmen seg usteqsi-nni s-nettak, s tiririt, s lǧawab daɣen i d-itteffɣen deg imi-s, wehmen ansi d-iffeɣ uqcic am wagi yesɛan yiwet n tmusni, mačči d, nutni twehmen, tɛeǧǧben si tmusni yellan deg Ɛisa. Dagi ad nwali, yeɛni, mačči d ayen i d-ikkan seg umdan menwala, tamusni yellan deg Sidna Ɛisa, ihedder-d ɣef wayen walant wallen-is, ɣef wayen yessen, ɣef wayen mussen ifassen-is, zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayen yexleq. Axaṭer, ur ilaq ara nettu belli Sidna Ɛisa mačči d nnbi menwala, neɣ akken i t-ḥesben akka kra, lameɛna nezmer ad nini d Ṛebbi i d-yerzen, yusa-d ɣer lqaɛa, ikcem-d s ṣṣifa n wemdan, i wakken ad t-isellek, ad t-yerr ɣer ɣur-s. Bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ a gma Ɛli, wakken ad neɛreḍ ad nɣer di Linǧil n Yuḥenna, amek yeɛni i d-ihder fell-as, d acu yella di tazwara Sidna Ɛisa. Yenna-d dagi, di tazwara yella win yellan d awal n Ṛebbi. Yella akked Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Si tazwara yella akked Ṛebbi, kullec yettwaxleq seg-s, deg wayen merra yettwaxelqen, ulac ayen ur d-nekki ara sɣur-s. Deg-s i tella tudert, tudert-agi tella d tafat n yemdanen. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, yerna ṭṭlam ur tt-teqbil ara. Yella yiwen urgaz yettwaceggeɛ-d sɣur Sidi Ṛebbi, argaz-agi isem-is Yuḥana. Yusa-d ad yili d inigi n tafat, i wakken imdanen merra ad amnen s cchada-ines. Mačči d netta i d tafat, netta yusa-d d inigi n tafat. Tafat-agi d tafat n tidet, tusa-d ɣer ddunit i wakken ad tecreq ɣef yal amdan. Win yellan d awal n Ṛebbi yella yakan si tazwara di ddunit, imi d netta i tt-ixelqen, lameɛna ddunit ur teqbil ara. Yusa-d ɣer lumma-s, lameɛna nettat ur teqbil ara. Ma d wid i t-iqeblen, yumnen s yes, widak iɛuzz-iten, uɣalen d arraw n Ṛebbi. Mačči seg umdan i d-lulen, mačči s lebɣi n tnefsit, neɣ s lebɣi n umdan, lameɛna d Ṛebbi i sen-d-yefkan tudert tajdiṭ. Win akken yellan d awal yuɣal-d d amdan, iɛac gar-aneɣ, yeččur d tidet akked ṛṛeḥma. Nettewḥid si lqudra i d-yefka Baba Ṛebbi i Mmi-s awḥid. Yeḥya, Yuḥana icehhed-d fell-as zdat lɣaci, yeqqar: "D netta ɣef i wen-d-nniɣ, win akken ara d-yasen deffir-iw yezwar-iyi-d, axaṭer yella uqbel ad iliɣ." Yesserwa-yaɣ si lxirat-is, lbaraka ɣef tayeḍ. Ccariɛa tusa-d s ufus n Sidna Musa, ma d ṛṛeḥma d tidet usant-d s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwen ur yeẓri Sidi Ṛebbi, Mmi-s awḥid yellan ɣur-s, d netta i ɣ-t-id-ibeggnen. Amin. Nwala deg wayen yuran dagi, a gma Ɛli, acḥal yesɛa lqima. Nwala amek yeɛni i s-d-ifka Sidi Ṛebbi lewḥi-ya i unelmad-agi n Sidna Ɛisa, i wakken ara yefhem ansa i d-yekka Sidna Ɛisa amsellek n ddunit. Dagi yuder-d belli zik, si zzman, asmi tebna yakan ddunit, asmi yexleq Sidi Ṛebbi ddunit, nwala dagi belli tettwaxleq s wawal. Awal-nni, d acu i yellan dagi d awal-nni? Tusemma d Sidna Ɛisa yella d awal, d awal-nni i d-ikecmen s tecriḥt, tusemma yuɣal d amdan ɣer ddunit i wakken ara d-isbeggen i yimdanen abrid yettawin ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nwala dagi daɣen yettwaqeddem-d belli yella d tafat, d tafat n ddunit. Tusemma yusa-d i wakken ara ifeǧǧeǧ tafat-is ɣef yimdanen yellan di ṭṭlam. Lameɛna, amek i d-nesla, yeɛni, ass-agi mazal ɣer tura, llan wid iqeblen, wid iqeblen tafat-nni, steṛḥben s-yes, ferḥen s-yes, uɣal yerra-ten d arraw n Sidi Ṛebbi, d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Llan ɣer wass-a, am wakken i nezmer ad nwali ula di tmurt-nneɣ, wid i yugin ad amnen s Sidna Ɛisa, u rran-t di rrif, ḥeqren-t, neɣ ad s-inin nekkni nesɛa nnbi nniḍen, nesɛa abrid nniḍen, netta, yeɛni tin n ṣṣeḥ, ilaq bnadem ad nehder, ad nettemsefham. Yella yiwen Ṛebbi kan, yella daɣen yiwen umcafeɛ kan, u yiwen kan webrid yettawin ɣer Sidi Ṛebbi, ulac sin neɣ tlata. Amarezg n wemdan yettmeyyizen ɣef wayen yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi, ayen i d-yeqqar akka, mačči d ayen yuɛren ad t-yefhem yiwen, yeɛni ma yebɣa win yettnadin ad yefhem. Ad yedɛu ɣer Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus ad t-iɛiwnen, ad t-iɣer, neɣ ad s-yesmeḥses akkagi deg wayen yuran akka di tkasiḍin, yella wawal-agi, ad yesmeḥses ma ur yessin ad t-iɣer, ad yefhem Sidna Ɛisa s ṛṛuḥ-is, yezmer ad t-iɛiwen wakken ad yefhem d acu i d lebɣi-ines, acu i yettraǧu si mkul amdan. Ad k-ǧǧeɣ ad tessiwleḍ a gma Ɛli, ɣef wayen i d-neɣra. Akka, yeɛni, ixef-agi amenzu n Yuḥenna, anda i d-teɣriḍ akka, yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, deg-s aṭas n lmeɛna, deg-s aṭas, d agerruj n tmusni. Bɣiɣ kan ad bduɣ tikli s umeslay-agi anda neẓra amdan uqbel ad yerr tawwurt, yeɛni, ur iqebbel ara tamusni, neɣ ur iqebbel ara akka ameslay, bɣiɣ tamusni tettas-d seg umeslay. Seg umeslay, seg wayen nessen, neɣ seg wayen neẓra, neɣ seg wayen i d-nessekfel, neɣ seg wayen i d-nnan. Yakk leḥwayeǧ-agi umi neqqar d tamusni-nneɣ, lɛebd yettjerrib-itent, parce que axaṭer yettwali, iṭebbiq-itent, yerra-tent di tudert-is, umbeɛd yettjerrib-itent, yufa-tent sɛant azal, d tidet. Kan s-yenna Ponce Pilate, d acu d tidet? C'est quoi la vérité? Ɣef wannect-agi, imeslayen-agi kan, neɣ ayen i d-nessekfel akka, neɣ ayen i d-newwi akka, neɣ ayen i d-newwi akka nesqerdec, d tidet neɣ mačči d tidet? Amek imdanen ad ɛeqlen ayen i d-neqqar d tidet neɣ mačči d tidet? Nekkini, ilaq-iyi, Ṛebbi yefka-yi-d tazmert-agi, neɣ yefka-yi-d tamusni-agi, ad tt-id-ferqeɣ, tura ɣer wiyeḍ ad slen i wakken ad jerrben. Tura, ma ur jerrben ara, yeɛni, ma, amek s-qqaren, d lmeɛqul, yeɛni, d ayen ilaqen, d ayen, yeɛni, yezmer ad ikecmen uqerruy-inu. Imi nekkni nettmeslay yiwet n tmeslayt, neqqar-d Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi, yettwanefk-d di lǧessa n wemdan i wakken ad iɛac gar-aneɣ. Tura nekkni ad nawi d acu-t, yakan nehder-d tiswiɛin iɛeddan, nehder-d d acu-t wemdan, l'identité n wemdan, neɣ l'identité n wemdan di Lmasiḥ. Tura ad nqelleb d acu-t, ad nessi, ad nessekfel, ad nḥewwes sya u sya, d acu i d-iqqar umezruy, neɣ d acu i d-qqaren yimdanen, neɣ d acu i d-qqaren widak yettamnen s Lmasiḥ, d acu i d-qqaren widak ur yuminen ara s Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi. Ad d-nini akk d acu i d-neqqar, mbeɛd ad d-nini nekkni ayɣer numen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tersa-d tersa-d deg-s lhiba n Sidi Ṛebbi, neɣ yesɛa nnesma n Sidi Ṛebbi, neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yersa-d deg-s Sidi Ṛebbi. Tura, ma d-nini Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-t-id umezruy, yeqqar-it-id Linǧil, neɣ Tira Iqedsen, akken i s-neqqar, yeqqar-d wagi d Mmi-s Ṛebbi. Deg umezruy-agi, Yuḥenna Aɣeṭṭas yenna-d wagi d Mmi-s Ṛebbi. Netta i d-yusan ad iruḥ d asfel, d izimer n Sidi Ṛebbi. Yenna-d Buṭrus, keččini d Mmi-s Ṛebbi. Widak-agi d inigan i d aɣ-d-yeǧǧan, widak-agi ad d-nnan. Wagi, yeɛni, c'est l'historique, d amezruy. Tura nekkni ɣur-neɣ, amek nezmer ad d-nini, mebla leḥya, mebla lxuf, Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Mmi-s Ṛebbi? S liman di tazwara, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal-agi, parce que axaṭer aṭas ad k-d-inin keččini d lkafer, axaṭer ad k-d-yini Ṛebbi ur yesɛi ara mmi-s, parce que tamusni-nneɣ n mmi-s, ma d-tiniḍ mmi-s, tamusni-nneɣ n mmi-s, axaṭer ilaq argaz akked tmeṭṭut ad mlilen, wakken ad sɛun dderya, mbeɛd winna ad yuɣal d mmi-s. Di tmusni n Ṛebbi yugaren tamusni, mmi-s ur d-yettas ara kan si nnesba-nni neɣ si tasayt-nni n urgaz akked tmeṭṭut. Ama kan nekkni ɣur-neɣ di tmurt, par exemple, ad nemlal di lɣerba neɣ d acu, ad d-nini wagi d mmi-s n tmurt-inu. Lmeɛna n wawal, ma d-nini d mmi-s n tmurt-inu, nettuɣal ar yiwen laṣel. Ṣṣeḥ. Yernu llan daɣen, semḥ-iyi ad d-gezmeɣ awal, llan daɣen wid yeqqaren, ma tzemreḍ ad s-tiniḍ a mmi, a mmi, mačči d mmi, zemreɣ ad s-iniɣ, wexxer-k a mmi, neɣ yaɣ-k a mmi, neɣ, swaswa. Bulus, deg ixeddamen i yexdem akkagi, Timuti, a mmi, akka, yeḥseb-it ccɣel d mmi-s. Akkenni. Parce que axaṭer nekkni nesɛa yiwet n tmusni gar-aneɣ, tikwal nqebl-itt, nesɛa un protocole, nesɛa yiwet n tmusni nqebl-itt. Tella tayeḍ anda ur tt-nqebbel ara, ad k-d-nini, yeɛni d lmuḥal Ṛebbi ad yesɛu mmi-s. Ayɣer? Nerra, amek i s-qqaren, nerra-t zdaxel ukarṭun, neɣ zdaxel, amek i s-qqaren, nxemm-as tabwaṭ. Nxemm-as tabwaṭ, ur yetteffeɣ ara si tmusni-nni-nneɣ. Voilà, ma d-nini mmi-s, yeɛni d mmi-s, am akken Ṛebbi yesɛa tameṭṭut, mbeɛd akka i d-ilul mmi-s. Netta mačči akken i kat. Mmi-s, mačči kan, amek i s-qqaren, s wergaz akked tmeṭṭut ara, am wa nini d mmi-s, nekkni ad d-nini d tarwa n tafat. Neɣ d tarwa n Sidi Ṛebbi. Neɣ ad d-nini d tarwa n Lezzayer. Amek, acu lmeɛna-s? Tfehmeḍ amek? Donc, nusa-d si l'origine-nni, neɣ si nnesma-nni. Ɣef wagi, Sidi Ṛebbi, ma d-yusa si tasayt-nni n Sidi Ṛebbi i d-yusa, tersa-d di Lmasiḥ. Ɣef annect-agi tura, wagi deg umezruy i t-id-yenna, akka i d-tersa, akka i d-cehden fell-as inigan, wwin-aɣ-t-id. Tura nekkini aql-i ttɛacaɣ deg useggas uya d uya, aql-aneɣ, amek s-qqaren, deg les temps modernes. Ad d-mlaleɣ Izzayriyen, wa s ṭumubil, wa tagi, kat, ay d-ini, amek ad tɛeqleḍ amdan-agi d amasiḥi? Amek ad tɛeqleḍ? Amek ad tɛeqleḍ tazmert n ṭṭlam akked tazmert n lxir? Keččini ma teẓriḍ yiwen la kra yeddem neɣ la kra ixeddem, et cetera, d-iniḍ, wakin d amakar. Est-ce que tzemreḍ ad s-tefkeḍ le titre umasiḥi? Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ. Ayɣer? Xaṭer iban deg lecɣal-is. Lecɣal-is beggnen-d ur ileḥḥu ara di, i ma teẓriḍ yiwen deg imeslayen-is neɣ deg lecɣal-is wifqen ayen i d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi. Wagi ad d-tiniḍ, tettwaliḍ, tettmeyyizeḍ. Xaṭer teẓriḍ amcum d acu i ixeddem, teẓriḍ amdan i d-yusan si Ṛebbi acu i ixeddem. Dinna ad tɛeqleḍ le caractère n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, c'est la vie, hein, d tudert. Win iqeblen tudert, win ittaken tudert, neɣ win yessuturen lɣaci ad idiren, yettẓalla fell-asen, yettḥun fell-asen, yettqellib ɣef tudert. Wagi kat ad d-tiniḍ, yesɛa un caractère divin, yesɛa yiwet ṣṣifa tusa-d sɣur Ṛebbi. Iẓuran-is. Ima ma teẓriḍ yiwen, amek ad, mačči d ayen iweɛren, ama twaliḍ yiwen yekkat lɣaci, neɣ ad ten-ineqq, neɣ ixdem dagi, wagi ad d-tiniḍ d tazmert n umennuɣ, n lmut, la destruction. Tazmert n ṭṭlam. Ɣef wannect-agi, d lḥaǧa, yeɛni, isahlen akkagi, lameɛna tzemreḍ ad tmeyyzeḍ d acu d-yusan si Ṛebbi, d acu d-yusan ar Ṛebbi d ayen i d-ixelqen, yenna-k deg Tira Iqedsen, usiɣ-d ad wen-fkeɣ tudert. Yusa-d iwakken ad, yeɛni tudert s tawant akkagi. S tawant. Ɣef wannect-agi, kat Ṛebbi d bab n tudert. Bab n tudert, ma d cciṭan yusa-d ad k-igzem aqerru. Ad k-yessenger. Ɣef wannect-agi, tazmert n ṭṭlam i d-iteffɣen di lecɣal, tzemreḍ ad tɛeqleḍ, tzemreḍ ad tmeyyzeḍ. Tettunefk i yal yiwen ad iẓer lecɣal n cciṭan akked lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wagi, ṭṭlam akked tafat ur ttemlilen ara. Ilaq kan amdan ad iẓer anda tella tafat, yettwali abrid-is. Ma anda yella di ṭṭlam, yetthummu kan, ɣas akken yesɛa allen, ur yettwali ara. Am tura, zemreɣ ad d-fkeɣ lemtel, aṭas di tmurt-nneɣ, yeɛni, la ɣaleb, mačči nekk, ur d-qqareɣ ara nekkni axir. Yeɛni, d lɛib ad d-iniɣ nekkini axir, neɣ nekkni axir. Nekkni akken i ɣ-d-weṣṣan, akken i ɣ-d-nnan, akken i nufa tidet-agi, neqqar-itt-id i wiyeḍ, yeɛni s wannuz, nekkni nessutur Sidi Ṛebbi imdanen ur tthummun ara di ṭṭlam, i wakken ad walin tafat n Sidi Ṛebbi. Win yettɛacen di ṭṭlam ur yezmir ara ad iẓer lewsex-nni-ines. Win yettɛacen di ṭṭlam ur yeẓri ara d acu yellan, atan di ṭṭlam. Ma d win ufiɣ fi tecɛel tafat, yeẓra iman-is. Am win yesmuqulen di temrayt, ṣṣbeḥ uqbel ad yeffeɣ di berra, yettwali amek ad yettwaqbel, amek ad yili, tfehmeḍ amek? Donc, il soit présentable. Ɣef wannect-agi, amdan ad yeɛqel Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi. Ilaq ad ters tafat-nni fell-as, ilaq ad tt-yeqbel bac ad yeɛqel Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi. Tanemmirt a gma Ɛli, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ɣur-i yiwet cchada kan ɣef win ɛan tafat-agi, tafat i d-yusan, tusma sɣur Sidi Ṛebbi yellan d Lmasiḥ. Yiwen wass akkagi, ttheggiɣ iman-iw akken ad ruḥeɣ ar tmezgida, ass n lḥedd ṣṣbeḥ akkenni. Dɣa lsiɣ yiwen ukustim akkenni d acebḥan, d amellal akkenni. Dɣa mi d-qerrbeɣ ɣer tafat akken, di teqwa tafat akken, walaɣ yesɛa les taches akkagi. Mi akken d-qqimeɣ akken di txuṣṣ akken ciṭuḥ tafat, ur d-banent ara. Ɣur-i zeddig, ɣur-i, zemreɣ ad d-iniɣ Sidna Ɛisa yellan d tafat, mi ara d-yas yiwen ɣer ɣur-s, yezmer ad iwali iman-is akken yella swaswa, ad d-ibin kullec. Yernu ini-ak win ixeddmen yir ccɣel, ikreh ad iruḥ ar tafat, yebɣa ad tent-yeffer. Amar ad d-binent, ad d-ibin yir lecɣal-is. Ɣef wakka, Sidna Ɛisa yusa-d i wakken, yerna awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli yella d mmi, Sidna Ɛisa d mmi ɛzizen i deg yelli lferḥ, yufa lferḥ-is deg-s, iḥemmel-it. Yerna amek amdan ass-agi ad d-yekker ad k-iqqar, mačči akka neɣ acu i d-qqarem akkagi? Nekki d ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi i d ṣṣeḥ. Nekk umneɣ s wayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d ayagi i nettḥelluy deg-wen ay atmaten ula d kunwi, ad tsemḥessem acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad tamnem s wayen i d-yeqqar wawal-is, mačči ad tamnem s tmucuha neɣ ayen yeqqar wihin d wagi, amnet s wayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi. Ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ, yiwen ur yezmir ad yaf deg-s acemma n leɛwej, axaṭer Sidi Ṛebbi yexleq kulci, issen imdanen, yexleq, yeẓra lexṣaṣa-nsen, yeẓra ayen i yuḥwaǧen, yefka-d Sidna Ɛisa i wakken ara yili d amsellek n lumal n ddunit merra. Iḥemmel imdanen, yefka-d mmi-s ɛzizen awḥid, i wakken kra n win yumnen yes ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ataya s imeslayen-agi ara nekfu tadwalt-agi, ad wen-nini ɣer tufat, ad ken-ibarek Ṛebbi.